Radio BBC gahuza miryango ivugira i Londres kuri metero 19, 25, 31 na 41. Ivugira ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga bigari no kuri interineti kuri bbcgahuza.com. Saa 10 n'igice ku isaha mpuzamahanga ya GMT, ni saa 12 n'igice ku masaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio muri kumwe na Prudence Ngiyumva. Wewe hoteza amatwi BBC gahuza miryango aho uri hose ku isi, kaze kuri radio kuri bbcgahuza.com, kuri Facebook live mu buryo bw'amashusho no ku mirongo migufi ya shortwave. Dore ingingo z'inyenzi z'amakuru turambora mu kanya wa kabiri tariki ya 14 z'ukwa mbere. Amakuru ava muri Sudani aravuga ko abantu barenga 100 bishwe kuwa mbere mu bitero byagabwe Omdurman, muji uri hafi y'umurwa mukuru Khartoum. Ukraine iravuga ko ingabo zayo zateye icyo zise ijoro ry'umuriro mu Burusiya, zibasira ahantu henshi mu gihugu hakoreshejwe amadrone n'ibisasu bya misiri. Naho mu Burundi mu gihe hakomeje kuvugwa ibura ry'ibitoro, ngo ingaruka ziri mu nzego nyinshi. Mu bisanzwe ibintu by'ubutunzi bisa n'ibyahagaze, kuko abantu ntibashobora kuzana ibidandazwa byabo byoroshe cyangwa abantu biyunguruza bagenda habyoroshe. Ni ukuvuga yuko ibikorwa by'ubutunzi bisa n'ibyahagaze muri rusange. Hari n'ikinamico urunana nk'uko bisanzwe buri wa kabiri. Ikaze ku makuru arambuye. Abahuza bo muri Katari baravuga ko ibintu bikomeye byatandukanyaga impande zombi byakemutse mu biganiro by'amasezerano yo kugera ku gahenge no kurekura abafashwe bunyago i Gaza, byasukuwe mu cyasobanuye nk'iciciro cya nyuma i Doha. Ariko umuvugizi wa Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Katari yavuze ko ibi bidasobanuye ko amasezerano yabaye impamo. Umutegetsi wo muri Israeli yasubiyemo uko kwigengesera avuga ati turi hafi ariko ntituragerayo. Umutwe wa Hamas wo wagaragaje icyizere ko ibiganiro bigera ku mwanzuro urimo amasezerano agaragara kandi ashikamye. Muri Gaza ubwaho Minisiteri y'Ubuzima itegekwa na Hamas iravuga ko abanyapalestine bagera kuri 61 bishwe mu masaha 28 ashize. Umuryango w'abibumbye uravuga ko umubare w'abantu muri Haiti bahunze ingo zabo kubera urugomo rw'amabandi wikubye gatatu mu mwaka ushize. Umuryango mpuzamahanga ushinzwe abimukira uravuga ko abanya-Haiti barenga miliyoni, abarenga 1/2 muri bo bakaba ari abana bakuwe mu byabo. Uyu muryango utunga gatoki ubwicanyi budahosha, izahara ry'urwego rw'ubuzima n'izamuka ry'ibiribwa. Uravuga ko benshi mu barara rwa ntambi bari mu murwa mukuru Port-au-Prince, aho amabandi yitwaje intwaro ahafite ubugenzuzi hafi bwa hose. Ubutumwa mpuzamahanga bwari bwarashinzwe kugarura ituze muri Haiti bwemejwe mu mwaka ushize, ariko ingabo mbarwa nizo zimaze kugabwayo. Tujye muri Sudani aho havugwa abantu benshi barenga 100 bishwe bagabweho ibitero mu hafi y'umujyi uri hafi y'umurwa mukuru Khartoum. Umuryango w'abakorerabushake Ombada Emergency Response Room ntiwatangaje uri nyuma y'ibi bitero. Ingabo za Sudani ziherutse kwigarurira aka gace zisubiza inyuma abarwanyi b'umutwe wa Rapid Support Forces. Inkuru ya Richard Kago murayumva mu ijwi rya Jean-Claude Mwambutsa. Abatabazi baravuga ko abaganga bafite akazi katoroshye ko kwita ku mubare munini w'inkomere. Ibikoresho byo kwa muganga nabyo ngo biragenda bikendera. Ihuriro ry'abakorerabushake rivuga ko umubare w'abapfuye ukiri agateganyo kuko bitoroshye kugera mu duce tumwe na tumwe ahakibera imirwano ikomeye. Igisirikare kivuga ko kigaruriye ibice byari bifitwe n'abarwanyi ba Rapid Support Forces mu gace ka Omdurman, umujyi umeze nk'impanga y'umurwa mukuru Khartoum, yombi ikaba iri ku nkengero za Nili. Abatuye bavuga ko hari ibisasu bikomeje kwisuka mu nkengero za Nili, ndetse ibibombe bimwe bikanyuzamo bikisuka ku mazu atuwe. Impande zombi zakunze gushinjwa kwibasira abasivile barimo n'abakozi bo kwa muganga, ndetse ngo bakanarasa ahantu hatuwe nta gutoranya. Ibiro ntaramakuru byo muri Korea y'Epfo Yonhap
biri gutangaza ko umutwe w'abasirikare barinda umutekano w'inturo ya perezida wakuwe ku butegetsi uvuga ko uzemerera polisi kumuta muri yombi. Yoni Sukuyeo aregwa ibirego by'ubugumutsi no gukoresha nabi ububasha ahabwa n'amategeko nyuma y'uko ashyiriyeho amategeko yo mu bihe by'intambara mu gihe gito mu kwezi kwa 12 k'umwaka ushize. Cyakora iritabwa muri yombi rishobora kongera gutambamirwa. Undi mutwe nawo urinda umutekano wa perezida imbere mu nyubako wavuze kuwa kabiri ko uzakomeza gutsimbarara kugerageza kumuta muri yombi no gusaka inzu atuyemo. Abantu bashyigikiye bwana Yoni kandi babarirwa mu bihumbi bakambitse hanze y'inyubako ye Isewuru rwagati barahira ko bazaburizamo ukumuta kuri yombi kose kuzagerageza gukorwa. Ukraine iravuga ko ingabo zayo zateye icyo zise ijoro ry'umuriro mu Burusiya zibasira ahantu henshi mu gihe hakoreshejwe amadrone n'ibisasu bya misiri. Amakuru ava mu rwego rw'ubutasi SBU mu mpine yabwiye BBC ko hari ibintu byaturikiye ahatunganyirizwa lisansi, ububiko bw'intwaro ndetse n'ibindi by'ubumara. Ni inkuru ya Sarah Rainsford mu ijwi rya Premier Ndikumagenge. Amasoko yo mwigendereza rya Ukraine avuga yuko ivyaraye bibaye ari imvune ikomeye ku bushobozi bw'Uburusiya bwo gushoza intambara. Avuga ko indege zitagira abadereva drone n'ibisasu vya misile byakoreshejwe mu gutera inganda zibiri, ihinguriro ry'ibitoro hamwe n'ububiko bw'ibisasu n'amabombe mu bibanza byo mu ntara zitatu zitandukanye z'Uburusiya. Ku bwa Ukraine byari ijoro ry'ikibengebenge c'umuriro. Amavideo yashizwe ku mbuga hwaniro asa nayemeza nibura bimwe mu bivugwa, nubwo Uburusiya bavuga yuko misile zakorewe mu Bwongereza no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika zasamburiwe hejuru y'intara ya Bryansk n'ikiyaga cirabura Mer Noire. Ukraine iri kwirakora uko ishoboye kose ngo isubize inyuma ingabo z'Uburusiya zigize igihe zitera intambwe imbere ku rubuga rw'intambara mu gihe hasigaye indwi imwe gusa ngo Donald Trump agaruke ku butegetsi. Yavuze ko ariko aritegurira kubonana na Vladimir Putin kandi ko kurangiza intambara ya Ukraine biri mu vyo ashira imbere, ariko ntaratomora ingena zo bishikako. BBC gahuza miryango tugeze ku isa moya zibura iminota 23 mu Rwanda no mu Burundi. Muri tuza BBC London ni saa 10:37. Mukanya turagaruka ku makuru arambuye wumva no kuri bbcgahuza.com, waba uri mu Burundi urayumva no kuri Humuriza FM. Aho mu Burundi ikibazo cy'ibura ry'ibitoro cyongeye gukomera. Amashyirahamwe yigenga aravuga ko ibyo biterwa cyane cyane n'ibura ry'amafaranga y'agaciro azwi nk'amadovize hamwe no gutanga amasoko, agasaba leta gushakira umuti urambye w'iki kibazo. Navuganye n'umukuru w'ishyirahamwe rirwanya ruswa no gusesagura ubutunzi bw'igihugu mu Burundi Orcom, bwana Gabriel Rufyiri, atangira avuga ko iki kibazo kimaze igihe cyarananiranye cyane. Minisitiri wa Afrika y'Epfo ushinzwe iby'amabuye y'agaciro Gwede Mantashe yaseye n'uvugana ijwi ryo guhinyuza mu kigali. Ikibazo cy'ibitoro ukungene kimeze nuko ari kibazo kimaze imyaka irenga 2 abantu batabona iyo bava batabona iyo baja, ku buryo uno munsi abantu basa n'ababimenyereye. Niko bimeze mugabo tugumana ikamenyerwa nka keza. Jewe nivyo mbona kuko muri leta baratanze ikizero ko bizogenda neza, mugabo twe tubona biriko birateba mu by'ukuri kuko mu bisanzwe ibintu by'ubutunzi bisa n'ivyahagaze, kuko abantu ntibashobora kukuzana ibidandazwa byabo byoroshe cyangwa abantu biyunguruza bagenda habyoroshe. Ni ukuvuga yuko ibikorwa by'ubutunzi bisa n'ibyahagaze muri rusange. Mugabo rero burya ikibazo kihari si cy'ibitoro, tubyumvikane neza. Ikibazo kihari si cy'ibitoro, ikibazo kihari n'ikibazo cy'amafaranga y'agaciro y'amadovize. Nkamwe mu bikurikiranira hafi umunsi ku munsi, biraterwa n'iki kuki ibyo bitoro bibura bitewe n'ayo madovize? Oya, si ibitoro gusereka, mwe muvuga ibitoro, mugabo ibitoro, imiti, ifumbire, imbuto zirobanuye, n'ibindi bintu ibyo bita matière première, bijya bintu bakenera amahinguriro kugira ngo ahingure ibintu. Ni ukuvuga hari ingorane ikomeye ku buryo uno munsi ku giciro dufate ubu dufise amasoko abiri. Hari isoko ryitwa marché
ariyo isoko yo mu Kinywabi usanga idolari riri ku 7,500 hanyuma kuri isoko yo mu isoko yo officiere y'igihugu mu mabanke ugasanga idolari ku 3,000 ku buryo ibice 80% by'ibintu biva hanze amafaranga ava mu isoko yo mu Kinywabi 20% ni yava mu mabanki y'igihugu. Murumva rero kuri icyo kibazo twe dusaba tuti leta nifate twese dufashanye twese mugabo leta tugiye imbere kugira ngo turondere umuti w'icyo kibazo kandi birashoboka. Mugabo hejuru y'icyo rero n'ingene amasoko atangwa ari mu bitora ari mu bindi nabyo nigomba guhinduka abantu bamenye abantu baronka amazu nyene bayaronka. Jiwe numva ari byo bintu bikenewe cyane kuko bitabaye gutyo twe turabona yuko tutariko turaja ahantu heza ku bintu bijanye n'ibintu by'ubutunzi. None ibyo muvuga mubona ari cyo gisubizo gikenewe kugira ngo ibyo bitoro n'ibyo bintu bindi nkenerwa by'ingenzi biboneke. None igisubizo kirambye kuri ibyo bibazo byose uvuga cyabikiye inyishu iyo mari gihe ntiyoboneka ubu mugabe ingene bigenda twengene tuvyumvira nk'abahinga bimaze mu imyaka n'iyindi twebwe tubona yuko leta yufata ingingo zihuta kimwe bita remezire diligence canke remezire à court terme igasaba nk'ideni y'amamiliyoni nk'amajana y'amadolari kugira ngo ibyo bintu byihuta cyane hashobore kuboneka icyo bita reserve de change hanyuma iyo soko yo mu Kinywabi ibanze igwanywe hanyuma ayo mamiliyoni amajana 5 amaze kuboneka bace bafata rero ibidanditse ibyo bita produits stratégiques ayo produits stratégiques rero no kuvuga ibitoro ifumbire imbuto produits ibi bita matière première zibashira muri za Brarudi n'ahandi ibyo bikogwe hanyuma rero bace barondera hajakurikira kabiri ibintu bitunganywe neza no kuvuga yuko ibintu bikogwe ku buryo bikorerwa ku mugaragaro abaronka amasoko bayaronka ibyaciye ku mugaragaro. Minisitiri w'intebe mushya wa Libani Nawaf Salam afunguriye amarembo abantu bose mu mbwirwaruhame yatangaje kuva yashyirwa kuri uyu mwanya kuwa mbere. Amagambo ye asa nagenewe Hezbollah umutwe ushyigikiwe na Iran ariko washegeshwe cyane n'ibitero byo mu kirere no ku butaka bya Israel mu mwaka ushize. Uhitamo bwana Salam wari perezida w'urukiko mpuzamahanga bigize impinduka ikomeye muri politiki ya Libani imaze imyaka myinshi ifitwemo ijambo n'umutwe wa Hezbollah n'abambari bayo. Abategetsi muri Afurika y'Epfo bahagaze ku cyemezo cyabo cyo kwibasira abacukuzi b'amabuye y'agaciro mu buryo butemewe n'amategeko mu gihe abagabo babarirwa muri magana bari gutabarwa nyuma yo guhera mu kirombe kitagikoreshwa mu gihe kibarirwa mu mezi. Imiryango iharanira uburenganzira bw'ikiremwa muntu yanenze cyane umurongo ukarishye wa guverinoma ku bacukuzi banyuranye n'amategeko. Icyemezo cyanatumye abo bagabo bimwa ibyo kurya ndetse n'amazi hagamijwe kubahatira gusohoka muri uwo mwobo bari bihishemo. Ya Mayini Jones muri yumva mu ijwi rya Yvette Kabatese. Minisitiri wa Afurika y'Epfo ushinzwe iby'amabuye y'agaciro Gwede Mantashe yaseye n'uvuga n'ijwi ryo guhinyuza mu kiganiro yahaye abanyamakuru avuga ko gucukura amabuye y'agaciro mu buryo bunyuranije n'amategeko ari intambara y'ubukungu. Yongeyeho ko bagomba kongera imbaraga mu kurwanya ubwo bucukuzi butemewe. Kugeza ubu abantu baracyakurwa mu cyobo nyuma y'iminsi 2 ibikorwa by'ubutabazi bitangiye ku kirombe cya Stoffontein. BBC yabonye abacukuzi b'amabuye y'agaciro bananutse cyane bambaye imyenda ishaje ndetse nta nkweto bambaye batwarwa n'abaganga bava ku kirombe. Imiryango irengera ikiremwa muntu yabwiye BBC ko abayobozi bagombaga kuba baratabaye abo bagabo vuba ikabishinja leta gufunga zimwe mu nzira z'icyo kirombe bigatuma abo bacukuzi batabona uko basohokamo. Abayobozi nabo bakavuga ko ahubwo abo bacukuzi batakagombye kuba barinjiye muri icyo kirombe. Itangazamakuru muri Espagne riri kuvuga ko umukinnyi w'umupira w'amaguru ku rwego rwo hejuru yahaswe ibibazo na polisi kubera kuregwa kwihesha amakarita y'umuhondo nkana mu mikino agamije gufasha abamuri hafi gutsindira amafaranga binyuze mu rusimbi. Amakuru aravuga ko Kike Salas ukinira ikipe ya Sevilla yabajijwe na polisi ibibazo ku byaha by'amagendo. Iperereza riravugwa ko rireba imikino myinshi hagati y'ukwezi kwa 4 n'ukwa 5 mu mpera z'umwaka w'imikino ushize ari kuregwa akabahakana ibyo ashinjwa. Uno ni umwanya w'ikirimo cy'urunana. Duherukanye isabwe
abwira Chris banga yari yaramuhishe. Chris yabyakiriye ati Agnes se wamerewe ati kwa Karemera ngo baraye badasinziriye bafite ikihe kibazo n'urunana. Ekoma usikwara uciyemo kabiri Honori nese urasakuriza icyo uzi ko umwana wacu yarayijura